21 shiˉ awˬ hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ g'aˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ awˬ taˍ pehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 17, ka naˉ 20 chi awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ aꞈ kehˉ leuˉ ve, aˬ htoꞈ ma hkawˇ le k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Deˇ hpehˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ deˇ ve awˬ beuꞈ leh deˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te g'a tuˬ, Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu chi teˇ maˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo cawˬ ve awˬ lawn awˬ hkuiˉ puiˍ a ciˉ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ chi hk'e g'a te deˇ ve awˬ lawn chi, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te deˇ piˇ ve le k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te deˇ piˇ le. Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve, nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ k'oˆ leh deˇ ve le. Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw maˇ peuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hk'e hui cawˬ ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, jiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hui yonˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ hui g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ hui te maˇ g'a ve k'oˆ leh, Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le chi, Maꞈhtehˍ 17, ka naˉ 14 taˍ g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Liꞈ hpu ve hk'awꞈ nawˉ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, pawꞈ hpeuˆ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ gu na piˇ ve. Teˇ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ, Peˍtruˆ leh Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ shiˍ ve leh, mvuh jaˇ ve hk'aw hk'oˆ teˇ maˬ lo taˆ e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo taˆ e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ ha pa ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ leh Eˇliˇyaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh Yeˍsuˆ htaꞈ naꞈ uˉ te daꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn le. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui mawˬ daꞈ peuˬ aˉ leh Yeˍsuˆ awˬ ha pa peuˬ aˉ leh ngeh chaweh k'oˆ k'o, hk'aw hkuiˉ puiˍ lo k'awꞈ yaꞈ la ve. Hk'aw hkuiˉ puiˍ lo k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ geh yawˇ k'awꞈ gaˬ la ve. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ htaꞈ a ciˉ haꞈ k'aˉ laˇ-oˆ. Yawˇ pawꞈ hpeuˆ leh g'a hkanˍ jaˇ peuˬ. Yawˇ pawꞈ hpeuˆ leh g'a hkanˍ jaˇ peuˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ yaˇ paˍ chi aˬ miˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui paˍ loꞈ e ve, aˬ miˍ to kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hkui teˇ hkui paˍ loꞈ e ve, hk'aˬ ma kawˆ tuˬ cawˬ le. Peuˬ leh maˇ peuˬ sheˍ. Teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ hkui teˇ hkui paˍ loꞈ e ve, yawˇ pawꞈ hpeuˆ pa taw g'a hkanˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ suh laˇ k'oˆ maˇ suh. Htawnˍ teˇ maˇ suh le. Teˇ hkui teˇ hkui aˬ miˍ hk'aw paˍ loꞈ e, teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ hk'aw paˍ tiˇ g'a maˇ suh htawnˍ te le. Yawˇ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hkeh geh ve, neˇ yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ pa taw maˇ suh. Maˇ suh kaꞈ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui k'o aˬ miˍ hk'aw pfuhˇ keu a, teˇ hkui iˉ kaˆ hk'aw pfuhˇ tcuh. Chi pa taw Yeˍsuˆ a ciˉ gaˬ la, a ciˉ haꞈ k'aˉ law k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh shiˍ laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ ve le. Shiˍ laˬ-oꞈ k'oˆ piˇ yaˇ paˍ htaꞈ. Hk'e te Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te le, neˇ htaꞈ deˇ piˇ ve, Yeˍsuˆ neˇ htaꞈ deˇ leh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve, hk'e le neˇ awˬ tawˆ e leh yaˇ paˍ ehˉ chehˇ sha la ve k'o, chi ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh g'uiˇ laˬ ve, Po htoˇ, po htoˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ k'o neˇ htaꞈ g'aꞈ tawˆ g'a ve, ngaˬ k'o ngaˬ hui k'o g'aꞈ tawˆ maˇ g'a k'oˆ ve le laˇ. Ngaˬ hui k'o g'aꞈ tawˆ maˇ g'a hk'aˬ hk'e te le k'oˆ ve, yaˇ paˍ ehˉ chi awˬ laꞈ g'awˇ hui geh kaꞈ k'ai leh bon ca lawˬ ve law k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ bon lawˬ piˇ ve, neˇ g'aꞈ tawˆ piˇ, g'aꞈ tawˆ maˇ g'a, gu na maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ geh laˬ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ g'aꞈ tawˆ g'a ve, ngaˬ hui k'o g'aꞈ tawˆ maˇ g'a, htawnˍ pa taw le k'oˆ leh k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Nawˬ hui hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve pa taw yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ na k'oˆ laˇ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ g'awˇ caˉ yawˇ hui hk'e cawˬ ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ ve k'o, jiˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui g'aꞈ tawˆ maˇ g'a, gu na maˇ g'a chi nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve pa taw le. Hk'e te leh Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui te maˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve cawˬ k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ te maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ yonˍ ve pa taw k'oˆ leh, Yeˍsuˆ deˇ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi Awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ lawn lonˉ ma teh leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ-oˆ. Maˇ heˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Heh shehˆ k'oˆ k'ai ve, g'awˇ caˇ yaw hui k'oˆ ve, g'awˇ caˇ yaw k'oˆ ve hk'aˬ hui ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ hk'aw lo, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ i ve awˬ yawˇ lehˬ g'awˇ caˇ yaw hpehꞈ ve ce. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'awˇ caˇ yaw aꞈ kehˉ i ve awˬ yawˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ tawˇ chi aꞈ cuˇ leh tehˆ maˍ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ce, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve g'awˇ caˇ yaw chi awˬ ti leh yehˬ leh uiˍ a laˇ k'o, hk'aˬ mvuh taˆ gaˬ le k'o, 15 peˍ, 10 peˍ te leh 15 peˍ hk'a gaˬ mvuh la ve. Oˇ hk'e mvuh la uiˍ la ve awˬ hk'oˆ ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a mehˍ le ngaˬ hui kaˇ-oˬ le. K'oˆ gaˇ ve a, i jaˇ ve g'awˇ caˇ yaw kaꞈ uiˍ a laˇ k'o, ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a ve, uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a ve k'o, hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo yehˬ miˉ ehˉ yehˬ miˉ lonˉ cawˬ cawˬ nyi. Ngaˬ hui ve bon yehˬ ve yehˬ miˉ ehˉ yehˬ miˉ lonˉ aꞈ, aˬ htoꞈ ma g'aˇ ve le. Shawˉ keu tuˬ shawˉ k'awꞈ tuˬ g'aˇ ve le. Cawˬ nyi yehˬ miˉ chi g'a shawˉ k'awꞈ tuˬ teˇ maˬ ceh g'aˇ ve mehˍ le. Uiˍ jaˇ ve yehˬ miˉ lonˉ i jaˇ ve shawˉ k'awꞈ tuˬ g'aˇ ve. Teˇ pawˆ shawˉ k'awꞈ tuˬ chi aꞈ shawˉ k'awꞈ tuˬ aꞈ kehˉ i ve shawˉ shiˍ k'o k'awꞈ g'aˇ laˬ ve k'o, chi ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve laˬ maˍ laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve a, i ve awˬ ceuˬ chi a, uiˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ g'aˇ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo, nawˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ hui yonˍ ve g'awˇ caˇ yaw hui hk'e hui cawˬ k'oˆ kaꞈ, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo yuˬ jiˆ k'oˆ kaꞈ yuˬ jiˆ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo g'awˇ caˇ yaw hui kaꞈ yonˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. A ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. G'awˇ caˇ yaw k'o chi yehˇ chi aꞈ kehˉ chi hui kaꞈ maˇ cawˬ ve, chi aꞈ kehˉ i k'o maˇ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ deˇ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve k'o chi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'o, nawˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Yonˍ ve chi hehˆ cawˬ kaꞈ, uiˍ ve aꞈ g'aˇ g'a ve k'o, cawˬ nyi, yehˬ miˉ lonˉ chi hui ve shawˉ shiˍ k'oˆ ehˉ teˇ shiˍ ceh g'aˇ ve le. Yehˬ miˉ lonˉ chi hui g'a ve shawˉ k'awꞈ tuˬ chi hehˆ ve g'aˇ ve, k'oˆ gaˇ ve i ve awˬ ceuˬ uiˍ ve aꞈ g'aˇ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw lo g'awˇ caˇ yaw hk'e hui maˇ cawˬ ve yonˍ ve cawˬ k'o kaꞈ daꞈ jaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ leh heh chaweh deˇ piˇ ve awˬ lawn choˬ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw g'uˇ suhˍ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, yawˇ hui ve ပြဿနာ pa haˉ htoꞈ ma le. Yawˇ hui ve ပြဿနာ pa haˉ haˍ kuiˬ htoꞈ ma le. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baˬ teˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ maˇ piˇ ve maˇ heˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ ve maˇ heˆ. Le, oˇ Maꞈhtehˍ liꞈ 10 htaˇ kaꞈ kanˇ paˆ hk'a dehꞈ piˇ-oˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leuˆ yuˬ htaˇ kaꞈ, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e ve, laiˉ ceuˬ ve te g'a ve kanˇ paˆ leh te tuˬ a hkaw-anˬ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ aꞈ piˇ taˍ-oˬ ve, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ piˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ hk'e htoꞈ ma le k'oˆ k'o, g'awˇ caˇ yawˇ hui hk'e ceh ve yonˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma le yawˇ hui ve haˍ kuiˬ ပြဿနာ lo, kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, te tuˬ a hkaw-anˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, aˬ htoꞈ ma le, g'awˇ caˇ yawˇ hk'e hui ve yonˍ ve maˇ cawˬ ve le. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve g'awˇ caˇ yawˇ hk'e hui kaꞈ maˇ cawˬ ve ပြဿနာ pa haˉ chi teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, hteˇ k'oˆ k'o, a ciˉ kaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve, yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ uiˍ ve pa taw, ပြဿနာ chi teˇ maˬ yawˇ hui hk'aw g'aˇ nuˇ kuiˬ pa haˉ g'a mawˬ ve yoˬ k'o, hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui ve yonˍ ve aꞈ caˉ daꞈ leh canˇ paˍ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ leh te tuˬ a hkaw-anˬ hk'a biˇ piˇ-a kaꞈ te maˇ g'a ve canˇ paˍ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ ceuˬ canˇ paˍ htoꞈ ma le k'o, awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ. Yawˇ ve nyi ma hk'aw a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ htoꞈ ma cawˬ le k'o, dawˇ yaꞈ ve, maˇ hkawˇ k'o သံသယ, hpehꞈ hehˉ, maˇ hpehꞈ hehˉ k'oˆ ve le. Laˇ huˍ hkawˇ k'o hehˉ k'oˆ ve, g'aꞈ k'oˍ g'a hehˉ, g'aꞈ k'oˍ g'a naˬ hehˉ hehˉ k'oˆ ve, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve nyi ma cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu awˬ to aꞈ yawˇ g'aˇ va ve, chi hk'e a oˇ k'o htaˇ kaꞈ te jaw ve ne, chi hk'e ceh maˇ te jaw maˇ heˆ ne k'oˆ leh le, a shu awˬ to yawˇ taˍ uiˍ ve pa taw, a shu awˬ to yawˇ taˍ uiˍ jehˇ ve pa taw le, Shehˆ maˬ teˇ maˬ, kawˆ ve nyi ma cawˬ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ hui kawˆ ve, hpehꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ hkui teˇ hkui aˬ miˍ hk'aw paˆ loꞈ e ve, teˇ hkui teˇ hkui aˬ miˍ hk'aw toꞈ loꞈ e ve, teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ hk'aw buiˬ loꞈ e ve, teˇ hkui teˇ hkui iˉ kaˆ k'a ve hk'e le te leh, hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a mawˬ ve pa taw, kawˆ ve, hk'e kaꞈ maˇ suh, maˇ suh ve htaꞈ mawˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui kawˆ ve le. Hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ ve htaꞈ kawˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ ve htaꞈ kawˆ ve, awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw kawˆ ve, a laˇ. Sawˉluꞈ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ kawˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw, chaw chiˇ nyi hk'e g'a te nyi ve uiˍ hk'e mvuh hk'e, laꞈ caˉ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ yawˇ kawˆ ve le. Hk'aw te kawˆ le, Gawˇliˇyaꞈ teˇ shawˉ le hk'aw hk'oˆ lo tuˬ la leh, a shu laˇ gaˇ k'o la, a shu hehˆ k'oˆ lo la hawˉ hk'a paˍ k'oˆ leh, teˇ shawˉ teˇ shawˉ kuˬ huiˉ ve hkawˇ le. Sawˉluꞈ g'a kaˇ ve, oˇ, yawˇ kawˆ jaˇ, tawˆ e maˇ haˆ k'oˆ gaˇ ve a. G'a mawˬ ve g'a shiˍ g'a kaˇ ve htaꞈ Sawˉluꞈ nyi ma hk'aw dawˇ kawˆ ve, chi hk'e ve ပြဿနာ pa haˉ awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'aw cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve hpehꞈ chehˇ ve, uiˍ jaˇ ve kawˆ tuˬ haˍ kuiˬ oˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, tawˍ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ, kawˆ leh hpaw e tuˬ ve awˬ hk'aˇ oˇ hk'e nyi ma cawˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e ve nyi ma cawˬ jaˇ le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ haˍ kuiˬ mawˬ laˇ k'o, maˇ hpehꞈ hehˉ k'oˆ ve le. Te maˇ g'a hehˉ k'oˆ ve, ngaˬ hui yehˬ lonˉ ma nyiˇ htaiˍ hkawehˇ te tuˬ k'oˆ ve le. Te tuˬ k'oˆ ve le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ hpehꞈ taˍ le. Hpu maˇ cawˬ k'oˆ ve le. Maˇ hpehꞈ hehˉ k'oˆ ve le. Te maˇ g'a taˍ k'oˆ ve, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ haˍ ve nyi leh a, G'uiˬsha yonˍ yaꞈ ve le. Yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve, yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve le. Kawˆ ve nyi ma cawˬ ve chi awˬ laꞈ g'awˇ hui ve hk'aw cawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. G'a mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve, g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ပြဿနာ pa haˉ awˬ lawn oˇ ve ceh yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh nyi ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve k'oˆ ve yawˇ maˇ dawˇ nawˇ. Oˇ uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ tiˉ mawˬ ve. Chi ve Yawˇbaˆ awˬ miˇ ma ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ g'a mawˬ ve. Yawˇbaˆ k'oˆ chi G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ jaˇ. G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ lonˉ suhˍ ceuˬ gaˬ tcuh ve, yaˇ paˍ miˇ suh tcuh ve, awˬ ceˬ paˍ hk'a peu-eˬ suh k'ai ve, yehˬ paˆ k'ai ve, yaˇ paˍ miˇ hk'a peu-eˬ suh k'ai ve, mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh meuˇ awˬ to shaˉ chu shiˍ tawˆ la ve, yehˬ hk'aw maˇ chehˇ maˇ ve yaꞈ k'aw hpeuˇ g'a g'awˬ baˬ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi hk'awꞈ laˇ meuˇ hkaˆ pfuhˍ leh, htuˉ pui meh htuˉ pui vuiˬ a leh, muꞈ hk'u hk'ehꞈ hkehˇ hk'ehꞈ yuˬ leh yawˇ ve shaˉ chu a g'a gaˆ chehˇ ve. Oˇ hk'e ve htaꞈ awˬ miˇ ma awˬ mawˬ ve, yawˇ geh lo awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ, baˬ-oˬ le. Awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ, awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ htaꞈ baˬ ve. Hk'aw le nawˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ve G'uiˬsha kuˬ-ehˍ, awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e Yawˇbaˆ g'a hkanˍ jaˇ ve mawˬ chehˇ ve teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, seˍ laˍ paˇ neˇ ve awˬ leh meuˇ ve oˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ leh, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ baˬ ve. Hk'aw le nawˬ ve G'uiˬsha tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ naˉ nawˬ yuˬ ve G'uiˬsha. Awˬ htaꞈ hpawˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh awˬ hk'e kanˉ luˬ k'ai ve, awˬ htaꞈ hpawˇ ve kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, kanˉ luˬ k'ai ve, kanˉ te maˇ g'a k'oˆ leh jaw k'ai ve, pawˆ hpaw-e ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ ve awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hpawˇ ve canˇ paˍ, awˬ baˬ hpawˇ ve canˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo laiˉ hkawˇ tawˆ la chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haˍ leh te maˇ g'a k'oˆ ve, aˬ suhˉ nyi shaˉ hkiˆ teˇ maˬ cawˬ le. Ngaˬ hui taˇ chi le venˇ hk'aw lo ceˇ cawˬ 20 moˍ hpaˆ cawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ, meˇ taˍ haˍ yaˇ k'oˆ ve, pawˇ a ve teˇ moˍ cawˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi htaˇ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Jehˬ daꞈ leh awˬ chi hk'aw Yuˇdaꞈ taˍ awˬ nyi htaꞈ maˇ te tuˬ le, haiˬ te tuˬ le k'oˆ leh jehˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ awˬ mui hk'awˇ mui paˍ leh teˇ naꞈ tawˇ maˇ g'a yaw. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la ve le. Chi hk'aw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ daꞈ, iˉ kaˆ kaꞈ htoꞈ jaˇ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ daꞈ le. Coˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui hoˆ ve, hpu cha maˇ g'a, haˍ jaˇ chi hk'awꞈ taˇ te loˬ, nehˉ hk'awꞈ te loˬ hk'e k'oˆ ve, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'e hto tawˆ la ve le. Hk'e te leh ngaˬ hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Hk'e te leh taˇ dawˇ haˍ. Nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ loˇ hpawnˬ shawˍ hpehꞈ teˇ hpaˍ le teˇ geh kanˉ te nawˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ ngaˬ geh ca te la le. Ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le haꞈ yuˬ leh te caˍ laˇ. Teˇ hk'awꞈ le le maˇ te maˇ hpehꞈ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ hpaw piˇ leh awˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, oˇ saˍ laꞈ uˉ kaꞈ htaˇ nyiˇ k'oˆ ve dawˇ cawˇ law k'oˆ leh, chaw k'awꞈ ca te a la ve le suhˆ nyi ngaˬ hui a laˇ. K'oˆ gaˇ ve, awˬ tcuhˉ hpehꞈ la chehˇ ve meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ chi htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh, ngaˬ hui ve co ha kanˉ ce k'ai yaw k'ai g'aˇ nuˇ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ deˇ ve hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw, yonˍ ve a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ chi hk'e deˇ chehˇ ve mehˍ. Chi pa taw le, yaꞈ nyi awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'e yaꞈ nyi g'a ngaˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn dawˇ nawˇ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ htaiˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ laꞈ g'awˇ hui yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve le k'oˆ ve, teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve chi a shehˇ ve a ciˉ shuˍ daꞈ g'a ciˉ peuˬ daꞈ-aw le. Aˬ htoꞈ ma pa taw a shehˇ ve awˬ canˇ paˍ naˉ le, a shehˇ awˬ laꞈ g'awˇ hui ve canˇ paˍ chi teˇ maˬ hk'e aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ laꞈ g'awˇ hui yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve le. Awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ kanˇ paˆ kaꞈ piˇ-a, te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ-a kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ ve, Yeˍsuˆ deˇ lawˬ lawꞈ cawˬ ve awˬ chi awˬ naˍ baˬ teˇ htoꞈ ma le. A shu awˬ to a yawˇ g'aˇ va ve awˬ g'aˇ uiˍ leh, a shu awˬ to yawˇ taˍ uiˍ ve ceˇ. မိမိကိုယ်ကို အားကိုးခြင်း, မိမိကိုယ်ကို အထင်ကြီးခြင်း. A shu awˬ to taˍ uiˍ ve a naˍ chi teˇ maˬ gu haˍ jaˇ k'oˆ ve le. Maˇ shiˍ g'a shiˍ pawehˇ te ve မိမိကိုယ်ကို အထင်ကြီးရောဂါ k'oˆ ve, chi teˇ maˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ mehˍ. Naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ve a naˍ awˬ laꞈ g'awˇ hui geh ca k'awꞈ cawˬ ve law k'oˆ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui gu na maˇ g'a, a shu awˬ to taˍ uiˍ jaˇ ve, a shu awˬ to taˍ uiˍ ve a naˍ cawˬ ve pa taw neˇ g'aꞈ tawˆ maˇ g'a ve, awˬ yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh k'awꞈ cawˬ puiˉ-a mehˍ. Dawˇ nyi nyi teˇ hpaˍ le, naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ mehˍ, a naˍ chi teˇ ceuˬ nawˬ hui taˇ ca veuꞈ deh le. Maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ te hk'a iˉ chehˇ le. Shiˍ k'o shiˍ ve hk'e hk'a dehꞈ sheh k'ai piˇ. Maˇ shiˍ ve k'o shiˍ pawehˇ taˇ te k'oˆ ve, a naˍ naˆ tsuhˇ gu na tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ k'o g'uiˇ la mehˍ le. Chi hk'e ve chaw chi awˬ leh meuˇ k'o g'uiˇ la ve le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ hui yawˇ hui hpehꞈ jaw mawˬ jaw hpuˇ jaw ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve, chi ngaˬ te jaw, chi ngaˬ hui mawˬ jaw neˬ, chi ngaˬ hui kaˇ jaw neˬ, yawˇ hui hpehꞈ jaw ve a tuˉ e co le, ဗဟုသုတ k'o naˉ, Htaiˇ hkawˇ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ hui ve ประสบการณ์ k'oˆ ve le. Hpuˇ jaw mawˬ jaw ve yawˇ hui ဗဟုသုတ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'aˇ va ve pa taw, yonˍ ve g'aˇ nuˇ ve k'o le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, ပြဿနာ pa haˉ k'oˆ ve awˬ, haˍ ve k'o teˇ pawˆ leh teˇ pawˆ maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ teˇ pawˆ yawˇ hpuˇ-a ve chi awˬ g'aˇ chi hiˆ ve, chi teˇ pawˆ mawˬ ve chi hui k'awꞈ mawˬ laˇ k'o, le, te k'ai maˇ g'a-oˬ naˉ kawˆ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ leh yawˇ hui ve awˬ g'aˇ htaꞈ tehˆ daꞈ ve, neˇ ve kanˇ paˆ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui ve te g'a ve kanˇ paˆ htaꞈ tsuhˇ nyi ve ceˇ yuˬ tehˆ ve. Hk'e pa taw neˇ ve kanˇ paˆ awˬ hehˇ jaˇ naˉ, po htoˇ neˇ kanˇ paˆ awˬ teˇ hkui k'o, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw pawˆ loꞈ-e, teˇ hkui aˬ miˍ toꞈ ve hk'aw pawˆ keu-a, teˇ hkui iˉ kaˆ lonˉ hk'aw pawˆ keu-a, neˇ kanˇ paˆ maˇ suh. Oˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ, ngaˬ hui chi hk'e taw taw te g'a g'a nyi, chi hk'e taw ngaˬ hui aˉ te g'a nyi k'oˆ leh, yawˇ hui te g'a, te g'a kaꞈ maˇ te g'a dawˇ leh, neˇ ve kanˇ paˆ leh yawˇ ve awˬ g'aˇ tehˆ daꞈ leh, nyi ma luˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve le. Chi ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve yonˍ ve g'aˇ g'a nuˇ kuiˬ ve awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ. Chi ve htaꞈ ponˬ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ceh tiˉ teh maˇ hpehꞈ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve teˇ htaiˍ g'a jiˆ k'ai ve, g'a nuˇ chehˇ leh ceh tiˉ teh maˍ hpehꞈ k'o, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ tuˬ, g'a i g'a nuˇ ve ceh maˍ leh maˇ g'a teh daꞈ. Hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ le k'o, awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ maˍ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la hpehꞈ le. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la leh hk'aˬ hk'e te neˇ g'a k'oˍ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te uiˍ ve kanˉ te g'a tuˬ le k'oˆ ve teˇ htaiˍ awˬ lawn ehˉ ngaˇ hkawꞈ suhˍ maˍ cawˬ. Naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e bvuhꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ g'a dawˇ nawˇ leh g'a g'aw leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve le. Liꞈ hpu laiˉ maˬ cawˬ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ piˇ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ. Aˍbraˍhanˍ k'o ka tiꞈ piˇ a ve, nawˬ htaꞈ yaꞈ nyi a taˍ leh chaw ceuˬ awˬ pa lonˉ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw biˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ te luˬ ve chaw htaꞈ ngaˬ te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ ka tiꞈ piˇ ve ka tiꞈ teˇ maˬ peuˬ leh hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ka tiꞈ piˇ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ piˍ naˉ ne le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a sho-eˬ ve chaw htaꞈ ka tiꞈ piˇ a ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ naˍ baˬ teˇ, awˇ ha shehˆ chi hk'awꞈ shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ ka tiꞈ piˇ a ve hk'e le, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ tawˆ piˇ a ve ka tiꞈ teˇ maˬ biˇ la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu suhˉ g'a k'oˆ k'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ g'a yuˬ caˉ daꞈ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ suhˉ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve ciˍ yaˍ ve awˬ hawˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tawˆ laˇ peuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ piˍ Eˇjiˇtuꞈ miˬ awˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ hawˉ lo maˇ g'a chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ awˬ co awˬ bon shinˉ cawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ hawˉ lo ponˬ tawˆ e ve htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve ka tiꞈ. Awˬ lawn ehˉ nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ k'oˆ a ve hk'e le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬ guiˬ hk'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ ehˉ k'oˆ ve G'uiˬsha chaw ceuˬ haꞈ shaˉ ve, hk'aˬ nyi mvuhˇmiˬ bawˆ kaꞈ maˇ g'a, nu mawˬ a ve hk'e yoˬ le. G'uiˬsha ve chaw ceuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ a ve hk'e k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ k'o ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha ve yawˬ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'o le. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'o le. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha le, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha htaꞈ uˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi hk'e maˇ te awˇ g'aˇ teˇ G'uiˬsha cawˬ ve mehˬ. Awˇ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve yonˍ hk'aˇ maˍ hpiˇ paˍ loꞈ la chehˇ. Nawˬ hui yehˬ hk'aw laˬ k'o taˇ na yaꞈ, haˆ haˆ g'aꞈ k'o taˇ na. Awˇ g'aˇ peuˬ leh peuˬ laˇ k'o maˇ peuˬ, ngaˇ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'awꞈ tawˆ la chehˇ hk'e, ngaˇ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ceˇ. Yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve tawˆ la chehˇ ve, awˇ g'aˇ G'uiˬsha ngaˇ g'aˇ G'uiˬsha tawˆ la k'o haˆ haˆ tawˍ baˆ. Ngaˬ hui awˬ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha. Chi aꞈ kehˉ leuˉ k'o, maˍ hpiˆ ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve le. Chi aꞈ kehˉ leuˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hehˆ paˍ maˇ G'uiˬsha k'oˆ a laˬ tuˬ ve yoˬ. Taˇ na. Chi aꞈ kehˉ leuˉ k'o, aˉ nyi suhˉ nyi tawˆ la ve Koˇriˇyaˇ ve G'uiˬsha ma tehꞈ k'awꞈ tawˆ la-oˬ mehˍ le. Chi pa taw, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ leuˉ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ cawˬ. Yonˍ hk'aˇ ka tiꞈ chi htaꞈ g'a vawˆ ciˇ a ve, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ leh, canˇ paˍ lehˬ sheh hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve le. Maꞈ poˍ maꞈ yaˇ g'aꞈ dawˇ ve le. Nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw hk'a peu-eˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ suh taˉ peuˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shinˉ g'a caˇ hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, hkui taw k'aw hawˉ lo Yeˍsuˆ naˆ cehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o, yonˍ tcuhˉ awˬ g'aˇ hehnˇ la ve, yonˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ la ve k'oˆ ve, chaw awˬ lawn teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, a shu awˬ to aꞈ yawˇ maˇ g'a g'aˇ va k'oˆ ve le. Tawˇ naˉ ve liꞈ 3 ka naˉ 5 hkawꞈ, a shu awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ. A shu awˬ to htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Oˇ hk'e te ve k'o, cawˇ ve yaꞈ k'aw, daꞈ ve yaꞈ k'aw, g'aˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha g'aˇ va k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, a shu ve awˬ g'aˇ htaꞈ g'aˇ taˇ g'aˇ va. Leh nyiˇ maˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, na yuˬ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ g'a teꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na yuˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a g'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, yonˍ tcuhˆ yeˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ g'a g'aw ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve, oˇ ve awˬ ceuˬ leh awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve k'oˆ a ve le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, shi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, shi aꞈ kehˉ daꞈ ve, mehˬ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ ve, oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca-o ceˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve, g'a caˇ ve, g'a na yuˬ ve le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ le, G'uiˬsha geh tawˇ g'a yaw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ tawˇ g'a yaw daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ tawˇ g'a, G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve k'o htaꞈ ma le, bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve, teˇ nyi le le bon lawˬ ve aꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha tawˇ yaw daꞈ ve, Liꞈ hpu g'aw ve k'oˆ chi G'uiˬsha yaw laˇ ve tawˇ htaꞈ na ve, hk'a dehꞈ na mehˍ le. Bon lawˬ ve k'oˆ chi G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ, G'uiˬsha awˬ ciˉ gaˬ laˬ-oˬ hto piˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chi G'uiˬsha yaw laˇ ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, bon lawˬ k'o kanˇ paˆ g'a ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o yonˍ tcuhˆ yeˬ ve, bon lawˬ k'o kanˇ paˆ g'a leh yonˍ tcuhˆ leh pawˇ daꞈ k'o neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve, uiˍ ve kanˉ ngaˬ hui te g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ te tuˬ ve kanˉ lonˉ shehˆ maˬ cawˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh tcuhˉ taˍ-oꞈ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve le. Chi ve shehˆ maˬ hk'aw nyiˇ maˬ ngaˬ hui te chehˇ-oˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ g'aˇ, awˬ g'aˇ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ loꞈ la ve mehˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh awˬ hk'e nyi ma luˬ chehˇ htaˇ k'o lehˬ, neˇ haiˬ yehˬ miˉ hpaw piˇ hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ nyi ma hk'aw loꞈ la ve nyi ma luˬ a htaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ha lehˬ ceˇ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ ha lehˬ chehˇ, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chiˇ mvuh chehˇ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ k'o, ha lehˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ k'o, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chehˇ kuiˬ yuˬ maˇ g'a. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkehˇ chehˇ tiˉ, hk'aˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ tiˉ k'oˆ chehˇ k'o, neˇ haiˬ nawˬ hk'aw lo loꞈ e leh chehˇ kuiˬ yuˬ leh kanˉ te maˇ g'a. Chi pa taw bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ-oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi ve laꞈ caˉ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ k'o, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ le, nawˬ ve yonˍ ve cawˇ maˇ cawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaꞈ nyi chehˇ-oˆ ceˇ. Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ, nawˬ ve yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ, nawˬ yonˍ ve chi cawˇ chehˇ-aw laˇ maˇ cawˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chaꞈ nyi chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi co awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ online awˬ hk'aw lo, Facebook awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ maˍ keu laˇ chehˇ ve g'a kaˇ chehˇ pa taw, g'a kaˇ chehˇ ve nawˬ na-oˬ le, na-oˬ ve chi yoˬ. Awˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ g'a kaˇ-oˬ, ngaˇ g'aˇ G'uiˬsha nawˬ g'a kaˇ-oˬ le. G'a kaˇ ve chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'o nawˬ g'a chaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ. G'a chaꞈ nyi chehˇ ve, maˇ chaꞈ nyi maˇ hpehꞈ. Yonˍ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ huˉ yeˬ chehˇ ve Hkriꞈyaˇ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ a ceˇ. Maˇ cawˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ hk'oˆ lo huˉ yeˬ a leh, yonˍ hk'aˇ hehnˇ ve bvuhˇ bvuhˇ te chehˇ ve Hkriꞈyaˇ maˇ hpehꞈ tuˬ le. Yonˍ hk'aˇ hk'a maˇ hehnˇ kaꞈ, maˇ cawˇ cawˇ te leh hehnˇ chehˇ k'o, teꞈ chiˉ awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hk'e yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ, ngaˬ hui mawˬ jaw hpfuhˇ jaw, chi hk'e ceh ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'o a shawˉ to taˍ uiˍ leh awˬ te ve neˇ g'aꞈ k'oˍ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a le. Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ lo yawˇ huˉ a ve pa taw le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui ve Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shawˉ ve yonˍ hk'aˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a chaꞈ nyi chehˇ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e chaꞈ nyi peuˬ k'o lehˬ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yonˍ hk'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon hkui piˍ g'uˇ suhˍ teˇ hk'e k'ai chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ lawn, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve awˬ ceˬ aˬ htoꞈ ma le le. Ngaˬ hui htaꞈ le hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ taˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceˬ ပြဿနာ pa haˉ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ leh meuˇ dawˇ nyi tuˬ piˇ laˇ ve le chi dawˇ nyi tuˬ. Yaꞈ nyi meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi mvuhˇmiˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, yaꞈ nyi hpu shi ca haˍ ve awˬ yanˇ, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le hpu maˇ cawˬ teꞈ chiˉ kanˉ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ mehˆ, hpu shi naˍ baꞈ teˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le. K'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi tcuh laˇ aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ ve yehˬ k'a ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve, beˬ ve lawˇ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ laˇ ve, g'uˇ suhˍ lo kuˬ a laˇ ve ပြဿနာ အခက်အခဲ aˬ htoꞈ ma le. Dawˇ nyi teˇ g'aˇ le le. Maˇ shuˍ daꞈ taˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yehˬ k'a ပြဿနာ pa haˉ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hpu shi ပြဿနာ pa haˉ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o cuˇ yiˍ maˇ e ပြဿနာ pa haˉ cawˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo ပြဿနာ pa haˉ cawˬ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ deh te tuˬ hpawˇ ပြဿနာ haˍ kuiˬ pa haˉ cawˬ ve. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'a shuˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ chehˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ, hk'a shuˍ g'a chehˇ ve miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, le mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ yanˇ, miˬguiˬ ve awˬ tcuhˉ yanˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ, bawˇ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ tiˇ pehˍ daꞈ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ yanˇ g'a hpfuhˇ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a caˉ daꞈ leh, hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ aˬ htoꞈ ma le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˬ. Maˇ shuˍ daꞈ pa taw, ngaˬ maˇ k'oˆ laˇ-oˬ, ngaˬ ve aˬ htoꞈ ma le, nawˬ ve aˬ htoꞈ ma le. Mawˬ k'oˆ lehˬ, mawˬ le teˇ hpaˍ mawˬ. Mawˬ peuˬ k'o naˍ baꞈ nyiˇ, ngaˬ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve yehˬ k'a g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve ပြဿနာ pa haˉ, oˇ ve aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a k'awꞈ jiˆ k'ai ve. Ngaˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve uiˍ jaˇ ve hk'aw hk'a shuˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve, hpiˍ sheˆ g'a ve ga laˇ g'a ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ leh G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ piˇ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha cawˬ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te le. Oˇ, uiˍ jaˇ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ chi htaꞈ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chi k'o g'a chiˇ aꞈ piˇ ve. G'uiˬsha tuˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aw lo yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, nawˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ leh maˇ chiˇ aꞈ piˇ k'o, teꞈ chiˉ te k'ai maˇ g'a. Chi pa taw, uiˍ jaˇ ve hk'aw hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve ပြဿနာ pa haˉ nawˬ ve yehˬ k'a chi htaꞈ tawˍ baˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, hk'aw aꞈ kehˉ uiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a yonˍ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve cawˬ k'o, te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ le, shawˉ kaꞈ, ngaˬ yonˍ k'o nawˬ hui te maˇ g'a ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yonˍ ve tiˉ te k'oˆ ve le. Yonˍ ve tiˉ te le. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ piˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve nyi ma cawˬ piˇ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ ma tehˬ ve. Chi pa taw yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ cuˇ caˇ mehˍ. Chi awˬ leh meuˇ yaꞈ shawˉ k'oˆ k'ai ve hk'a peu-eˬ aꞈ, neˇ gonˇ, awˬ leh meuˇ neˇ gonˇ hk'a peu-eˬ yuˬ cuˬ leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'o, hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a ci k'ai ve awˬ hk'e, kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, te tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ, yawˇ hui hk'aw yonˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw g'a sho taˍ ve le. Hk'e k'o awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, nawˬ ve yonˍ hk'aˇ cawˇ chehˇ-aw laˇ maˇ cawˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi mehˍ. Ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ cawˇ chehˇ-aw laˇ maˇ cawˇ chehˇ-aw laˇ chaꞈ nyi. Ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ yeˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ chaꞈ nyi. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ uiˍ la chehˇ-aw laˇ, yawˇ k'ai i k'ai chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve htaꞈ chaꞈ nyi mehˍ le. Nawˬ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ le. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ vuiˬ tuˬ hk'aˇ tuˬ hk'a peu-eˬ sho k'ai mehˉ k'ai peuˬ, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ k'o nyi hpehꞈ htawˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ sheˍ k'o, nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ sho sheˍ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ maˬ na g'a le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ shaˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ sho k'ai mehˉ k'ai peuˬ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ sheˍ k'o, nawˬ lehˬ to nyaˇ maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ sho sheˍ mehˍ. Nawˬ paw sha chehˇ sheˍ mehˍ k'oˆ gaˇ ve. Aˬ htoꞈ pa taw le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a ve yonˍ ve nyi ma awˬ g'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ ve pa taw le, yonˍ ve nyi ma cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a-oˬ. Yonˍ ve nyi ma cawˬ k'o hk'a peu-eˬ biˇ la g'a-oˬ k'oˆ ve. Chi pa taw Yawˇbaˆ G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha Yawˇbaˆ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha yonˍ ve, naˬ beuˬ lonˉ suhˍ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ miˇ ma kaꞈ baˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ, ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ maˇ yuˬ la. Ngaˬ G'uiˬsha geh k'oꞈ-e htaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ yuˬ k'ai maˇ g'a. Teꞈ chiˉ nyi ma luˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ leh yonˍ ve pa taw, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ yonˍ ve yeˬ chehˇ pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ jaw meuˬ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun, ponˬ laˬ htaˇ cawˬ jaw meuˬ kehˉ nyiˇ pun, G'uiˬsha Yawˇbaˆ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve le a laˇ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ 17 ka neˉ 20 awˬ hk'aw k'oˆ a ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Nawˬ hui ve yonˍ ve g'awˇ caˉ yawˇ hui hk'e cawˬ k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ oˇ kaˬ lo jiˆ k'ai k'oˆ kaꞈ jiˆ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yonˍ ve nyi ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ hehnˇ chaweh deˇ maˍ piˇ ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le, meuꞈ ve haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ piˇ-oˆ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ mehˍ.